Sílim héin go maithabhar go aon fáisteáil sus sáte agus bheanán chur láthir a dhéanamh. Má héim go pásanta tá hain is míú stoí tá se go líon a bhí maní mléana ríis. Agus is duine an thuúlach a bhí anm a riamh. Sílim marach na hóráin agus marach an deisna bhí amachil ar stáitse go mbeidh bhád níos cúlaí. Támas an seo inniuh ag chum Pheait Phádraig tam, comórtas ornach ar a seamas go riine óga. Tá mu teat sa má ghlachapáirtas tá má tríos bheith ghlachapáirt ó má anóg. Tá má golig go comórtas seo ó má anóg agus le nora chéidir chrúma tádan chrúma copan na nora. Bhíoh is bíon fós má bháim casa is bíon na haon som chud teirchaí casa agus bhíoh mun golig an iireachtas chuilbhbliain agus ag gram gonaí amhránaíochta a seamas agus stoig just rum sa casas mír cheap mu mór an bhó a bhíide. Seo é má aithir Pheait Phádraig tam. Tógadh seo bhí sé timp chuige bliain go isnaí ag 63. Bhí ansaíméige na hóráin a gcónaí agus ansaíméige na hóráin a gcóna go na gasúróga. Bhí sé rábhain déag ag múna san gaol acadamh san spidéal. Tá trúr go chuid gaslasa go ggólín seanneamh, Eleanor Kevin agus Mícheál. Tá se ggólín a bhí mar chalíbeg, tógiúil leis seanas me, bhíoh má bhthir a ggólín Somália agus bu é Joanú Mahanancail, is a sohí go rá tan chur mhór ige sin mar chuid amhránaíochta. Agus sohí an cantar in ar tógiú mé cantar agus hainhí tá se chus sefir, go mór sohí cantar na háide tháinig an túfas fannadóirí as a gantar sin agus dásna sin níos a géisteach lethg sin. Bhíonn na múnteirí ag gulbhún na páistí seo a múna na hóráin dóibh agus tá se go hálann na gasúr seo eiceáil ag dul suas agus a casa trí cear cúg sé bhéirsa gasúr go thóg le 6 bliain na gcuis. Fecinn tú le méid gasúr a bhíon spórtas na comórtas. So freisin camas cuiú tá síla garthú, ní se mar a chéile tá túpas ar buna gasú inis agus béidir nach chuteach a héasca. Ach gin ná céanna tá méid áthid a bhfuil síach go bháin. Sílim bhfuil se tharbh tálachtach go dticice siad beidir cé a dagan siad, más féidir le thub agus má tá síach go bháin gur deasarúd go lean siad a bhaile sin galtúr. Súlagam go bhfuil se seo ag dul ó neart go neart agus go mé na páistí ag fólam na hóráin seo. Fádas go dtí an gasúr go beide an tradiisiún agus go bhí sé bláiseó agus ag dean lei tre sósáil péin sin, más míon le thub leannacht a ráiles agus tuile óra na ólam.